Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, yang khatib muliakan Abu Imum Syik, panitia masjid, seluruh kaum muslimin yang masih diberi hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa Taala, hingga han brat langkah geutanyoe bak tabeuet keunoe masjid untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sekiranya tidak Allah berikan hidayah dan taufik, seberapa pun kekuatan yang kita miliki, kadang-kadang watée tangieng tuboh meungkong batée, sampai meubani kayée nyoe keu ureuëng tuha. Oh, watée tatimang teunaga, 2 ton teunaga. Tapi uroe Jumat, lhée lé aneuk riyeuen han ék jilangkah. Nyan ban kufur nikmat nyang ka neujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, tameulakée doa bak Allah. Tanyoe nyoe nyang ka neubri hidayah dan taufik lé Allah. Moga kiranya sabe-sabe neubri hidayah dan taufik, bék beu-e-beu-e tanyoe bak mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dum kepada bos geutanyoe, komandan geutanyoe, selalu patuh peue nyang geuyue lé ureuëng nyan. Padahai peue nyang leubeh that jibri keu geutanyoe. Tapi Allah dari hana geupeuna neubri nikmat, berbagai nikmat, tapi sampai geutanyoe kufur akan nikmat Allah hingga u masjid hana tajak. Alhamdulillah, hanya nyoe mantong neubri maunah lé Allah hidayah dan taufik hingga sabe-sabe hana bosan-bosan hanya bak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Jadi, bak uroe berbahagia nyoe, bacut mau'izah hasanah. Mudah-mudahan bagi bahan renungan kepada kita bersama. Keberhasilan menurut pandangan agama. Geutanyoe neubri nikmat di antara nikmat nyang rayeuk iman Islam, juga neubri nikmat akai oleh Allah. Leungkap geutanyoe, akal dan nafsu. Malaikat cuma akal, sedangkan binatang nafsu tok. Geutanyoe leungkap manusia, nafsu dan akal. Akal adalah nur nyang neupeuduek lé Allah lam até sanubari geutanyoe. Dengan akal tersebut didapatkan mana yang benar, mana yang salah, teuh nyang hak dan nyang batil. Nyan di akai. Soe tukang teumé bahwa nyan beutôi akai. Soe tukang teumé nyan batil akai. Maka jiteupeugah dalam kitab Nashaihul Ibad pun neupeugah, "Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran, wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang adalah akalnya jadi pimpinan, sedangkan hawa nafsunya tertawan. Selalu bak watée tapeubuet, apakah menyangkut nyan dengan buet tanyoe hak tanyoe ngon Allah, apakah menyangkut buet sesama manusia, itu akai nyang memiliki. Oh, nyoe dibolehkan dalam agama. Oh, nyoe ridha Allah, nyoe hana ridha Allah. Apabila akai ka jeuet keu peumimpin tuboh geutanyoe, yakinlah geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang berbahagia. Tetapi sebaliknya, wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Celaka, binasa bagi mereka-mereka yang hawa nafsunya jadi pimpinan, sedangkan akalnya jadi tawanan. Yang berbicara selalu nafsu. Nafsu selalu diajak geutanyoe kepada yang salah dan yang jahat. Karena ka talu akai nafsu pimpin, maka huköm dua nyan hana lé teuh nyang hak, yang benar itu benar, dan hana lé teuh yang salah itu salah. Apabila nafsu nyang pimpin geutanyoe, jelas nyang lé nyang rhot nafsu. Lé nafsu keunyataan dan kalon. Nyang salah beutôi bak jih, nyang beutôi salah asai trok ngon jih. Meunyoe meunan, bak watée nafsu sudah menjadi pimpinan, akai ka talu, nyan wa wailun, celaka. Oleh karena demikian, berbahagialah geutanyoe nyang geuboh akai lé Allah Taala, dalam pandangan agama mantong geukira ureuëng meuakai. Kiban geukira ureuëng meuakai, deuh ngon pandangan ulée dan até tanyoe nyang beutôi tapeubuet. Dan deuh nyang salah, nyang salah deuh salah takeubah, nyang berarti akai pimpinan geutanyoe. Berbahagialah, berbahagialah. Nyang tanyoe mantong ureueng meuakai hana kira rumoh. Walaupun anggap warah lé droeneuh, apabila akai sehat, tapi nyang beutôi hana deuh beutôi lom bak droeneuh, nyang salah hana deuh salah neukeubah, nyan bak pandangan agama. Walau dianggap droeneuh ureueng meuakai, tapi secara pandangan agama, droeneuh ureueng hana akai lé. Ureueng ka jipimpin lé nafsu, akai hana lé nyoe. Walau taanggap droe cara pungo meunurot pandangan agama nyoe. Hana warah pandangan agama. Pakon? Akai hai teumiké. Oleh karena demikian, manusia berbahagia. Keberhasilan bukan banyak harta. Keberhasilan bukan besar pangkat, jabatan, kekuasaan. Bukan tidak boleh mencari harta, bukan tidak boleh mencari pangkat, jabatan, kekuasaan, tapi keberhasilan bukan pada harta dan pangkat jabatan. Keberhasilan pada pandangan Allah. Kon lagèe nyan. Meunyoe tanyoe berhasil ureueng nyoe ureueng usaha teuga, walau hana seumayang tadi. Ureueng nyoe berhasil ureueng jih kana harta, ka le nyoe ka le jih, walau ngon harta hareuem tadi. Menurut pandangan kacamata dunia, itu sudah berhasil. Ka jeuet pengusaha, ini na keudè, inoe na keudè, ini na proyek, walau seumayang hana, berhasil menurut pandangan agama. Meunan cit pangkat jabatan besar, hingga jeuet inoe, bahkan jeuet bupati, jeuet inoe, jeuet idéh. Menurut pandangan agama, menurut pandangan dunia, itu keberhasilan. Tapi keberhasilan bukan di situ. Keberhasilan adalah sebagaimana Rasulullah menyatakan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Barang siapa dalam ilmu Allah, Allah beri keberhasilan kepada ureueng nyan, Allah beri paham tentang agama. Nyoe ureueng nyang berhasil. Tanyoe geubri muphom lam agama. Menyangkut dengan syariat geutanyoe lhèe boh ilmu nyang tanyoe teupeu. Muphom. Nyang pertama muphom ilmu tauhid, taturi Allah. Ban ka taturi Allah, kaya keu Allah. Nyoe kunci keberhasilan udép. Apabila kaya keu Allah, nyang geuyue tapeubuet, nyang geularang han sagai-sagai tapeutoe. Nyan berarti tanyoe ka berhasil. Apabila Allah kita kenal dan takut kita kepada Allah, ka berhasil rot ilmu tauhid. Yang kedua, berhasil dari ilmu fikih, tata cara ibadah, syarat, rukun, sah dan fasid, dan dilaksanakan lagèe syariat. Nyan tanyoe ka sah ibadah dan tanyoe ka berhasil. Yang keulhèe ilmu tasawuf. Ngon ilmu tasawuf nyan taturi teuh peunyakét nyang jeuet keu bateue pahala amal. Iri, dengki, takjub, ria, takabur. Hingga deungon ka muphom nyan, nyan peunyakét nyang hana gèt teuji dalam até. Tapinah peunyakét nyan tausahakan bèk jiduek lam tuboh geutanyoe. Nyoe ureueng-ureueng berhasil. Ureueng berhasil, ureueng nyang ka turi Allah dan yo keu Allah, ureueng-ureueng nyang bisa taat kepada Allah melakukan ibadah sesuai dengan syariat. Yang ketiga, hana lé peunyakét iri, dengki, takjub, ria, takabur. Nyoe nyang berhasil menurut pandangan Allah. Kon hana jeuet tu. Rata-rata nyang dalam dunia terbalik hari ini. Apabila ilmu agama hana, ilmu dua, Allah hana taturi, hana yo keu Allah, ibadah hana beutôi, dan juga até hana gèt, maka ureueng sidroe berbahagia. Nyan nyang geutanyoe laksanakan nyan kon untuk mengubah geutanyoe, hai tem perubahan. Apabila nyoe lhèe boh nyoe hana, maka jeuet sidroe berbahagia sama-sama lé geutanyoe nyoe untuk meunyak yo keu Allah beuna lhèe boh ileumèe nyan dan nyak sah ibadah dan nyak gleh até. Karena dunia terbalik nyoe. Beutôi terbalik. Pandangan donya nyoe ureueng nyang amanah bodoh. Keunan bak TV peugah saboh sinetron dunia terbalik. Ureueng agam geurija, ureueng inong duek-duek. Padahai ureueng agam geurija, ureueng inong duek di rumoh, nyoe peurumoh ka peubuet ureueng agam. Dunia terbalik bak sinetron. Uroe nyoe dunia terbalik. Macam mana terbalik? Yang disuruh oleh Allah, itu yang kita tinggalkan. Yang nomor satu, itu yang kita tinggalkan. Yang nomor dua, itu yang kita nomor satukan. Nyoe menuntut ilmu agama, meunyak yo keu Allah. Menuntut ilmu agama, meunyak sah ibadah. Menuntut ilmu agama, meunyak memang tanyoe até lé, nyoe nyang diutamakan. Tapi uroe nyoe nyang diutamakan kita nomor dua kan, nyang nomor dua kita utamakan. Hingga lé pula agama keubah, bukan tidak boleh sekolah. Ya, peugah contoh saboh dunia terbalik. Lôn na rekan murid lôn. Jadi, geukeureuja bak Dinkes di Bireuen. Na acara di Bireuen, ureueng nyang acara ka tuwoe lôn lé personi olahraga. Geujok lé keupala nyang pat péng 100 juta bak gata, nyoe saboh bidang nyoe gata tangani atlet nyang duek Bireuen, bu tabloe i tadi. Jadi, bloe bu bungkôh, beungoh bu burit 7000, 7000 geucatat. Ureueng yue keu Allah. Geubloe ie 5000, 5000 geucatat. Geubloe bu 20 bungkôh, 20 bungkôh geucatat. Jadi, habéh acara, geujak keu Bapak Kepala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bapak Kepala, nyoe ka abéh tugaih dipeuleueh, nyoe ka abéh péng 100 juta, 70 juta abéh. Nyoe pat 30 juta teuk, nyoe pat tinggai pat." Geukheun kepala, "Bangai. Péng ka teuoh pabéh." Rupa jih ureueng amanah, ureueng nyang hana pabéh péng bangai nyoe. Nyan ban donya uroe nyoe. Nyang hana pajoh hareuem bangai. Nyan uroe nyoe. Donya uroe nyoe. Trok sidroe teuk profesor doktor luwa nanggroe juga. Lagèe jeuet tuwoe bidang uroe nyan. Habéh pajoh boh bu, bloe bu 7000, boh bungkôh, tuléh 14. Bloe ie 5000, tuléh 10. Bloe bu 20 boh bungkôh, tuléh 40. Habéh péng 100 juta. Cara ka teuoh pabéh péng. Jadi ureueng tem pajoh hareuem, cara donya uroe nyoe. Ureueng jak-jak beuet nyang amanah nyang keu Allah, nyan untuk meutuah. Dum nyan ka donya uroe nyoe. Hana pat pakai ureueng-ureueng amanah. Hana pat pakai ureueng-ureueng nyang tem pajoh hareuem. Nyang sungkong-kong dalam mengamalkan haram, nyoe nyang dibangga-banggakan oleh dunia. Nyang tem pajoh hareuem, nyang peugöt jalan gampông han lheueh jalan, lheueh beuôk sagai péng leubeh kaya ilong dok, itu hebat lah. Nyang peugöt jalan lagèe beutôi péng leubeh hana cok gobnyan, nyan pih hana bangai. Nyang uroe nyoe nunggu, dunia terbalik. Maka jih berhasil dalam agama, bukan harta, bukan pangkat jabatan kekuasaan, tapi berhasil dalam agama, muphom ileumèe agama. Han muphom, meunyoe hana tamita ileumèe. Nyoe keujadian nyang meunan. Kok menyedihkan. Lôn teurimong peugah nyan. Pakon? Sidroe ureueng chik bak siuroe geuklik bak lôn geukheun. Wali murid. Na murid sidroe bak dayah lôn, kawin kakak, gondang kamoe. Geuklik ayah nyan geupeugah haba. Teungku, lôn ka berhasil, Teungku. Aneuk lôn tujoh, limong agam, dua inong. Man tujoh aneuk lôn bak dayah. Ban tujoh aneuk lôn ka berhasil, aneuk lôn ka ituri Allah, aneuk lôn ka ituri ibadah. Lôn mita péng, lôn jok bacut-bacut, lôn cendra, lôn jok keu aneuk dayah. Pakon? Karena aneuk amanah, Teungku. Titipan Allah, amanah bak kamoe. Yo that lôn teukeudi maté jinoe, walaupun lôn ka lheueh jak haji, ka lheueh umrah, ka lheueh ibadah. Pakri teuh tanyoe, nyang aneuk titip bak gata tujoh droe, na ka peuturi lôn. Na ka peurunoe aneuk gata ibadah keu lôn, hingga aneuk nyan yo keu lôn dan ibadah keu lôn. Nyoe Teungku geutanyong singoh, yo geutanyoe ureueng chik nyan. Takot-takot lôn tamong nuraka gara-gara aneuk nyan, Teungku. Maka jih uroe nyoe lôn berhasil. Berhasil, Teungku. Ban tujoh aneuk lôn bak dayah. Lôn ka teuklik, Teungku. Di that ayah lagèe nyan, Teungku. Nyang geupike keubahagiaan donya akhirat keu aneuk. Keu donya geumita péng dari geubloe Honda keu aneuk. Donya geumita péng dari peugöt rumoh hingga keu aneuk. Tapi agama aneuk hana leupah, Teungku, hana biarkan. Pakon? Beutôi lé Allah. Geutanyong, Teungku. Anak itu titipan Allah. Anak itu amanah Allah. Geutanyong lé Allah. Geutanyong di situ. Nyoe nyang berhasil, Teungku. Di that, Teungku, lagèe nyan. Nyang le ayah-ayah nyoe kira nyoe berhasil, jok sikula, meunan pangkat jabatan laén, nyan kira berhasil, gagal, Teungku. Sidroe ayah waktu lôn ka berhasil, Teungku. Na tujoh aneuk. Limong agam, dua inong. Ban tujoh boh, ban sikula ka berhasil, saboh ka jeuet kepala dinas, saboh ka jeuet kepala penjara, saboh ka jeuet kepala SMA, saboh ka jeuet kepala SMP. Nyang terakhir, Teungku, nyang peulut keuneuk koas di rumah sakit Zainal Abidin. Ban peugah, ban tu berhasil. Tatanyong sikrek bak ayah-ayah, aneuk bapak nyang ka jeuet kepala dinas, mantong pajoh hareuem, ayah. Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala penjara mantong pajoh hareuem, ayah. Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala SMA mantong pajoh hareuem, ayah. Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala SMP mantong pajoh hareuem, ayah. Meunyoe aneuk ayah mantong pajoh hareuem, gagal, gagal, gagal di aneuk. Tapabéh péng sekian juta, tapi tabloe nuraka tanyoe ngon aneuk. Até ka rayeuk aneuk bukan anak yang cinta kepada Allah, bukan anak yang dicintai oleh Allah, tapi menjadi anak-anak musuh, musuh Allah. Ureueng pajoh hareuem musoh Allah tu. Ureueng pajoh hareuem musoh Allah. Kenapa? Itu Allah yang larang. Tapeubuet pun Allah larang, nyan musoh Allah. Teuma tapabéh péng ngon juta tu. Aneuk até ka rayeuk ngon tuah jeuet musoh Allah. Berhasil namanya? Gagal. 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 Bukan tidak boleh aneuk nyoe. kata tidak boleh, silakan. Tapi harus didasari dengan adalah itu, bri turi karakter Islam. Bri turi Allah, aneuk meuagama, bri keu Allah, ke mana pun dia berada akan berhasil. Aneuk apabila kana ilmu agama, kai turi Allah ibadah beutôi, até ka gét, nyan lam kawan kafé tapeuduek aneuk nyan berhasil. Tetapi selamat, meunyoe aneuk nyan tapeuduek lam kawan Islam, ilmu agama hana, meunyoe meunan benteng agama hana, karakter Islam hana, lam kawan Islam bisa jeuet keu kafé. Nyoe teulihat nyan nunggu. Bèk bangga na aneuk tujoh hareuem, tanggong jaweueb nunggu. Tanggong jaweueb Abu. Meunyoe sikira jih maté hana tapuléh ya, hana masalah. Mandum. Nyan tujoh hareuem. 1000 rupiah ditanya oleh Allah, "Min aina?" Pakon jaweueb haba. Uroe nyoe jeuet kita lepas dari hukum alam hari ini, hukum dunia hari ini, karena pakon haba nunggu. Ureueng nyan dipajoh péng dan nyoe mandum-mandum nunggu. Jinoe meutuah, keunyoe meunyoe hana, amplop teubai hana lewat. Lalu nyan ingin, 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 hana amplop teubai hana lewat. Rasyi wa murtasyi finnar, sogok nyang teurimong sogok Rasulullah neupeugah. Nyan tukang bloe beureukat. Keujeuet dak salah kira berhasil lalu. Sayang that, nyoe ayah kita minta péng, ka bloe tanoh-tanoh, belajar sebelah ni, gitu. Ban tanyoe watèe rayeuk meutuah, aneuk tukang sogok teurimong neuraka, kubu teudeungoe. Gagal, gagal. Tapi aneuk nyang berhasil, walaupun dia sekolah tinggi, pangkat besar, jabatan kekuasaan tinggi, beutôi aneuk jeuet kepala dinas. Bah watèe ka jeuet kepala dinas, rumoh toe ibi. Alèh nyan ka jeuet kepala dinas, rumoh ibi. Alèh nyan ka jeuet kepala dinas, gaji le, iklik teungoh malam. Ya Allah, lôn ka berhasil, ya Allah, ka carông ka jeuet kepala, ya Allah. Fasilitas jibri keu lôn leubeh, ya Allah, beureukat neubri lôn ileumèe, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Dumnoe ka pangkat jabatan keu lôn, ya Allah, dan gaji lôn le, ya Allah. Bèk lôn pajoh hareuta hareuem, ya Allah. Masyarakat gampông lôn kalon, ikeureuja, ya Allah, bak lôn, ikeureuja bak bangunan, gaji 70 siuroe. Tapi hana pajoh hareuem, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Bèk lôn puwoe 1000 rupiah keu mak lôn hareuta hareuem. Neujaga lôn, ya Allah. Bèk lôn puwoe keu ayah lôn 1000 hareuta hareuem, ya Allah. Bèk lôn puwoe keu aneuk peurumoh lôn hareuta hareuem. Nyoe aneuk nyang berhasil. Bèk bangga aneuk beutôi-beutôi bah jih hareuem malu. Bunoe nyan deungon duek-duek meuneuklik deungon malam, ya Rabbi, tugoe bri péng lôn, ya Allah. Aneuk lôn jikeumusoh lôn, ya Allah. Nyoe deungon dua. Uroe nyoe jeuet that ureueng ka berhasil. Ha, pancuri aneuk keu tukang ceumeucue. Nyan ka berhasil. Bodoh, bodoh, bodoh dalam ilmu agama. Baru tanyoe berhasil, aneuk tanyoe, ya keu Allah dan taat kepada Allah, ini yang berhasil. Dengan peugah Nabi, ureueng nyang berhasil dalam pandangan agama, neubri muphom lé Allah lam agama. Nyoe dulu penting nyoe. Tanpa takut kepada Allah, dengan mimpi akan terpelihara daripada kemaksiatan. Sabab peue? Meunyoe Allah hana taturi, keu Allah hana ya, ha, ka peugah ureueng kan. Nyoe hana meuzina lam kawan, ngieng lé ureueng. Meulikot ureueng lam kamba dua teuh, hana ureueng kalon lé. Jeuet tapike, "Ya Allah Taala, bukan." Hana teupuléh dalam leumpot. Geutanyoe tapeusidang maksiet bak ureueng sagai. Pakon? Karena Allah hana taturi. Meunyoe Allah ka taturi, "Ya Allah, walaupun manusia hana kalon, kalon lé droen, ya Allah. Walaupun ureueng hana teupeue, makhluk, tapi teupeue lé droen, ya Allah." Nyoe penting demi agama nyoe. Hana payah pakai pengawal tadi. Pakai pengawal, tinggal ada pengawal, ada pencuri dah. Tapi meunyoe Allah yang menjadi pengawal, maknanya selalu teringat Allah dipantau. Malaikat ditulis, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin." Malaikat Raqib Atid ditulis kebajikan dan keburukan. Kenapa tak saya nunggu? Nyoe penting nunggu. Adapun anda tak gapoh ka dapat habis. Aneuk kok hebat-hebat. Dua-dua tingkat bukan rumoh aneuk nyoe. Aneuk moto cukup hebat-hebat, Pajero dan Alphard. Jangan bangga kalau memang itu uang haram. Beuteuklik bak Allah, bèk sampai maté neudeungoe nyang kubu hana jeuet keu kubu syeuruga bak situ. Oleh karena demikian Rasulullah mengatakan, bukan tidak boleh mencari harta, bukan tidak boleh mencari pangkat jabatan, tapi ingat, bodoh dengan ilmu agama sampai mati kita dibenci Allah. Allahu yubghidu kulla alimin fid dunya jahilin bil akhirah. Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, tapi bodoh dengan urusan akhirat. Carông that masalah nyan, ilmu pertanian dia kuasai, ilmu perikanan dia kuasai, ilmu teknologi dia kuasai, ilmu politik dia kuasai, ilmu kedokteran dia kuasai. Mandum ilmu dia kuasai. Karena dia pandai, orang tuanya punya harta, Lheueh ata meusyik beureubula carông lé, dum phon meuribée ureuëng kagum keu jih, tapi dia tidak kenal Allah, kepada Allah tidak takut, ibadah tidak sempurna, maka sampai mati dibenci tidak oleh Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nabi peugah hadis rawahul Hakim. Hadis sahih, bukan hadis palsu. Bodoh dengan ilmu agama, seberapa pun hebat kita ilmu dunia, dibenci Allah sampai kita mati. Oleh karena demikian, syedara lôn, umu beubiôh teupot teuk sagai. Kita nyoe bicara pakai akai tu. Pakai akai tu. Uroe nyoe meunyoe hana pakai akai, ka keuneuk peungeuet gob leubeh-leubeh. Droe meurasa beuntung, sagoe jih tamong péng 5 juta, sagoe jih tamong péng 20 juta, na cara meulah. LO nyoe keu raja ulah. Kan? Uroe nyoe meurasa beuntung, droe na péng, rugoe gob, sehingga di hadapan Allah ka nyoe rugoe. Payah bayeue bandum, lôn contoh. Na lôn buat maksiet, lôn zalimi beutôi. Abi di sinoe, Imum Syik geutanyoe, Abu Imum Syik. 100 juta. Uroe nyoe lôn beuruntung, karena 100 juta lé péng lôn. Gobnyan rugoe. Singoh watée di hadapan Allah, di depan Qadhi Rabbul Jalil, bak watée geupeudong timbangan kebajikan dan kejahatan mizan, lôn nyang rugoe tu. Pahala umrah lôn, pahala na jak haji, dibri na jak haji, pahala haji lôn, pahala seumayang, pahala seumeubeuet, pahala seudeukah keu aneuk yatim, bandum jok keu Abi. Han sép silop, dosa gobnyan jok keu lôn. Ilôn mulang lam neuraka, gobnyan tamong syeuruga, keuzaliman lôn. Uroe nyoe, nyoe rasa-rasa lôn. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang na akai, nyang geubri lé Allah peumahaman, pat mantong na sangkot paut ngon gob, jinoe kon juga bayeue. Jinoe kon digunoe sipakat. Yo that hukuman di hadapan Allah. Ubena ibadah nyang dilakukan, mandum pahala jok keu gob. Nyan deungon pahala. Kadang-kadang seumayang peuleumah bak gob, jak haji peuleumah bak gob, meuseudeukah peuleumah bak gob, dipungkot dan bunoe bayeue. Dumna tabayeue, na ngon tabayeue tanyoe binasa, apalagi ngon bayeue tan. Meunyoe meunan, beuhati-hati ngon donya siat. 60, 70 thon nunggu udeb. Leubeh banyak ka teutoh ka ramah ék, na pah sideh. 60, 70 thon nyan ada seungsara, bak seungsara jrat keudeh. Seungsara seulama-lamanya lam kubu, jadi lubang neuraka. Dalam padang mahsyar, ada di siratal mustaqim, beutôi tampat lam neuraka. Oh, bahaya ngon udeb nunggu. Susah-susah di donya, gasien-gasien di donya, 60, 70 thon. Daleh hana ada meukarat nunggu. Lôn kalon ureuëng kehidupan, bahkan ureuëng nyang tumpah sidroe-sidroe ulôn beuziarah. Hana susah udeb nunggu. Geutanyoe nyang ka kaya, ka geubri pangkat rayeuk, kenapa sampai bodoh seperti itu? Meureueng bangai lam gampông, hana jeuet ceumeucue. Trok tanyoe, dum nan gaji ka, dum nan keumewahan, tateun lom pajoh péng hareuem. Ho tamé akai nyang ka geujok lé Allah. Jangan sampai kita lebih hina daripada binatang. Ingat that haba mutu sikrek, dua ulang nanti. Geukheun lé Abu, teuh nyang geukheun, kamoe lam mantong Aceh. Aceh geukheun. Bak watée malée hana jiduek lé bak tuboh manusia nyan, bak watée nyan deurajat manusia itu leubeh hina daripada deurajat binatang. Ngon binatang, meuhai binatang, ngon tanyoe apabila ka putôh urat malée. Kan, ureuëng pajoh hareuem putôh urat malée, ureuëng kadaga putôh urat malée, ureuëng pajoh riba putôh urat malée. Apa? Hana malée ngon Allah. Oleh karena demikian, syedara lôn, beubiôh sapoe teuk geubri umu lé Allah, berpikirlah untuk akhirat. Karena akhirat itu pasti, mati itu pasti, dunia nyoe gohlom pasti treb taudeb. Gohlom na jaminan, mantong treb taudeb, gohlom jaminan. Boleh juga treb, boleh jadi nyoe keuneuk woe bak Allah rata-rata. Tapi mati pasti. Sudah siapkah untuk menghadapi mati? Meunyoe gohlom siap, keubah peubuet hareuem. Salah satu orang akan meninggalkan haram. Yang pertama, dia mengerti agama, takut kepada Allah, dan beutôi ibadah. Ibadah yang beutôi membentengi tanyoe daripada yaitu perbuatan maksiat lagée seumayang. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Beutôi-beutôi seumayang nyang ka beutôi, maksiat hana galak lé. Meunyoe mantong galak keu maksiat, nyan seumayang hana beureh. Pat hana beureh, di peurintah pat hana beureh. Oleh karena demikian, mari sama-sama. Keberhasilan bukan banyaknya harta. Keberhasilan bukan besar pangkat jabatan. Bukan tidak boleh mencari harta, bukan tidak boleh mencari pangkat jabatan. Tapi keberhasilan dalam pandangan agama, muphom lam agama hingga ia ke Allah sah ibadah, terpelihara daripada maksiat. Itulah yang berhasil menurut pandangan agama. Karena tanyoe umat agama, beutôi-beutôi lagée pandangan agama. Mudah-mudahan tanyoe nyoe menjadi hamba-hamba Allah yang selalu diridhai oleh Allah. Manusia yang baik, bukan manusia tidak bersalah. Manusia yang baik, bukan manusia tidak berdosa. Tapi yakinlah, manusia nyang baik itu manusia yang selalu tobat daripada salah dan dosa. Hana ureueng nyang hana salah, hana ureueng nyang hana dosa. Tapi kebahagiaan hakiki alam kubur, alam mahsyar, dan berjumpa dengan Allah. Dunia ini adalah fatamorgana. Oleh karena demikian, tiga khatib mengajak, aci teungku teumikir dan ngon ayat sehat. Bèk pikir nafsu. Meunyoe nafsu dari mudah ya, nak ya. Tak tem brok ikan. Aci ngon ayat sehat. Nyang ka tapeubuet uroe nyoe, nyoe. Nyan aneuk na tujoh-tujoh droe sapo, kai turi Allah. Meunyoe gurèe turi Allah teungku, walaupun neupeugah gamba 5 kali 5 sidroe aneuk. Até 1,5 PK, até. Leubeh lagèe éh dalam moto sapo-sapo. Aneuk hana turi Allah, ka berhasil sidroe ayah, masih gagal. Masih gagal mendidik amanah-amanah Allah. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum beureuh dalam kelompok orang-orang yang berhasil menurut pandangan agama, supaya kita bahagia dunia, bahagia akhirat. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.